Lakhang ko arpho Nilip MAC constituency kaparlo Borpung Sarthe Timung arong menmen tomon charting kevang pen ajok ongdung hem rit kanohok pen kesung kepho. Tota pada aphrang porphai pho ra chitim along menmen tomon charting kevang pen ajok Sarthe Timung arong amekar atum ke-ongdung hem rit kanohok pon. Bangso kanohok along penang an kecho kejun soksang kasu phole suki tebur lapen hem rit ating arpong paisong lapen ongdung ahem arit kanohok pon. Laso along kesung kephovek atum Team Karbi Anglong kejam ade local MAC Pobitro Rongpi aphan nangrap vek tha pusi kesung kepho atum kerap kachohang. Nelitum akeduk kesung nangmatha pen pini angbong nangkerapji aphansi kachiningri padopon. Bangso along hem rit kanohok atum amen lahenlo: Samuel Rongphar, Bimol Rongpi, Babula Rongphar, Son Timung, Gospel Kramsa, Dorsing Rongpi, Robertson Timung, Diven Kramsa, Nuha Timung, Sem Timung, Lothar in charge, Lawrence Kramsa, Emmanuel Timung, Arvinson Timung, Paul Taro. Khwasing Kramsa kadokave don 16 ahemtun atum ahem pini tomon kethepik pen ajok hem rit kanohok thedung kachetong lasi bangso along Team Karbi Anglong mate akehai Pobitro Rongpi aphan kachiningri padopon. Nangrap vek tha nangji pusi kesung kephovek ahemtun atum pen kerap kachohang pon. News Desk Report, TKN News. Tangte ni pidap ko-an apor pensi labangso tomon nangkejap dak arong lo? Baji 5 ra achitim. Baji 5 ra achitim di. Te labangso tomon nangkejap pen nangli hemtun along hormu kanohok ason do ma? Hormu kanohok ason ni do-olo, hem asik anta avelo, anke hem kadokave anta avepinlo. Sok anta avelo, sok seng anta avi saplaplo. Phule kasu anta pusi nahok-etlo, lerlaplo. Te laso tomon nangkejap kesung kepho pen ajok nanglitum en local MAC keso Pobitro Rongpi aphan kerapji aphan, kerap kachohangji aphan nangning hang ma? Ning hanglo, pini nangrap asonte pulo. Team Karbi Anglong lapen keso Pobitro Rongpi aphan he? Ante ladak arong ke kopi arong lo? Rongpha, Sarthe Timung arong. Sarthe Timung arong di. Ante dak ke kopi hem lo? Rongpi hem. Rongpi hem. Ante nangli men ke? Mili Teronpi. Mili Teronpi. Pidap apor baji ko-an along pensi labangso tomon nangkejap ladak arong lo? Baji 5 ra achitim along pen la. Baji 5 ra achitim di. Te labangso tomon nangkejap pen nanglitum hemtun mate labangso arong along don ko-an lapen ko-an ansi labangso hemtun along hormu kanohok lo? Lapen don ko-an aphai lo? Adon abang ke non amat ne clear dak pen kethan thekthe sitame don 10 bak kedoji sitame keheno nai abang ke la nelitum la non kedobom asangchom along. Non la karjap prong asangchom along don thom. Adon penang an don 10 ne amui ke penang an henolo. Ante nanglitum labangso nangli hemtun along kaheno tomon kejap ke hormu kanohok pini lason do ma? Solar pini, hem hormu pini lason do ma? Kanohok pini lason. Kanahok ason ke la, lapu-an ke ave pusitame la hem abang ke nahoklo, sitame hormu kanahok ke, ahormu ta lapu-an avedet apotsi, hormu abang ke la-an kanahok ave sitame penang an nahoklo. La kove sitame penang an chingloklo lapen la palong, suki, tibur la anta baplo. Ahem la nanglitum langlote theklongpo. La pagohor ta avedetlo. Lapen Ante labangso hem kanahok pen koson ho, MAC mate MDC, local MDC keso Pobitro Rongpi aphan nanglitum kerapji aphan ning hang ma? Nangrap pu ason tang pote ning hanglo, akehai Pobitro Rongpi aphan sitame alangli ilitum a local MAC lo apotsi pen ning thelo alangli nangrapji pu abang ke.